Ce 7 octobre-là, ils ont hurlé comme si le monde s'était fissuré. Mais ce jour-là, nous étions déjà ensevelis sous les ruines. Ce 7 octobre-là, ils ont crié à l'attaque. Mais ce jour-là, nos enfants crevaient de faim. Nos mères buvaient de l'eau contaminée. Nos pères étaient humiliés au barrage, jetés au sol devant leurs fils. Ce 7 octobre-là, ils ont parlé de cauchemar. Mais ce jour-là, Gaza étouffait déjà. Plus de courant, plus de médicaments, plus de sorties possibles, et personne pour entendre les cris. Ce 7 octobre-là, ils ont hurlé « barbarie ». Mais ce jour-là, leurs avions tournaient déjà dans le ciel. Et leur vengeance, des bombes en pluie, des familles effacées, des corps fondus sous les décombres, des visages arrachés à l'histoire. Ce 7 octobre-là, ils ont accusé les résistants. Mais dans leurs propres images, on voit leurs hélicoptères mitrailler leurs propres maisons, leurs propres civils, pour ne pas laisser un Palestinien sortir vivant. Ce 7 octobre-là, c'est leur monde qui a vacillé pour la première fois. Le nôtre, il s'est effondré 1000 fois déjà. Ce qu'ils ont vécu une seule journée, nous l'endurons chaque heure. Et ce qu'ils appellent leur pire cauchemar n'est qu'une pâle copie de notre quotidien. Ce 7 octobre-là, ce n'était pas une rupture. C'était le réel qui a surgi, sans montage, sans commentaire, sans filtre. Parce que chaque jour du calendrier, depuis 1948, est un 7 octobre pour les Palestiniens. Depuis Deir Yassin, depuis Al-Tantoura, depuis les ruines de l'Ifta, depuis que l'Empire britannique a offert notre pays aux colons venus d'ailleurs. Tout a commencé avant ce 7 octobre-là, avec des accords signés entre assassins, avec des lettres promises à ceux qui n'étaient pas là, avec des armes données à ceux qui venaient pour tuer. Ce 7 octobre-là, ce n'était pas une attaque, c'était la réponse d'un peuple écrasé. Ce n'était pas un dérapage, c'était la déchirure d'un silence trop long. Et depuis ce jour-là, ils bombardent plus fort, ils affament plus vite, ils enterrent vivants, ils effacent les noms, ils percent les ventres, ils effondrent les tours, ils tirent dans les colonnes de familles en fuite, écrasées en plein exode. Ils ciblent les journalistes, ils rasent les écoles, ils interdisent même les larmes. Et pendant qu'ils comptent les missiles, nous comptons les corps d'enfants mutilés. Alors ne nous parlez plus de ce 7 octobre-là, comme si tout avait commencé là. Ce n'était qu'un jour parmi tant d'autres. Un rappel, une fracture dans votre confort. Car nous vivons tous les jours du calendrier comme autant de 7 octobre. Et chaque jour, on survit à ce que vous ne supporteriez pas une heure. Poème final. Et pourtant, nous sommes toujours là. Dans les gravats, dans les ruelles, dans les silences qui n'ont pas cédé. Nous sommes les ombres qui refusent de disparaître, les noms qu'aucune bombe n'efface, les visages que le ciel reconnaît même quand la terre les trahit. Nous sommes les mères aux bras vides et les enfants sans jambes, sans bras, sans visage. Nous sommes les bébés éventrés par le souffle, les petits corps démembrés qu'on cache sous les couvertures, les visages brûlés qu'on n'ose pas montrer. Et pourtant, nous respirons encore. Chaque jour, ils nous enterrent. Chaque jour, nous repoussons la terre. Chaque jour, ils jurent que c'est fini. Chaque jour, nous recommençons à vivre. Ils ont les avions, les tanks, les satellites. Nous avons les souvenirs, la certitude et cette lumière étrange qui pousse dans les ruines. On nous a tout pris, mais pas la mémoire, pas le nom, pas la dignité. On marche sans peau, sans voix, mais c'est vers Dieu qu'on avance.